nili puthot ako nili dak nili chinera satai long nangli tumlong ke bang thu la pen bang so video ke bonai thu bang ke la lo na si ke dam tang patumi ar ni le bosom se da iktumang jir ta do bp alang la ke so putha ka chuni relam la bang so a video bo selam lo nali tum jong si ning ki mi pen ka chara dun vek ji pu jong si nangli ning chepat hek do pulong te ba ke chepat hek atum an ke la bang so lom borlong le nangli tum nang senon la ke nili ongso apok lo alang ta pene chupang lim jo yi po bang ke matha thelo la pena ko claim kero la ke nili khas chini mandini tumi long ve se do lo se nili bang ke google pay abida da pose la pen asabo de komena bang la Aadhaar card pen pan card la bang so de komena ka abang asabo khili mili cha da ma sini li ke ATM abang kinili non amat ke claim credit lo la se non nili la hai correction kuri thoma sia asabo der chot lo la se atum nangli po nili stame la se la nangli lu pote an se nili la ka tu we chi thik che thai po la se non la ongsar Robinson terang along le nangli tum la bang so account le nangli po thai non la ke chupang lim joy ji ba mole le der na pinak na pu bang ma thari non la ke nili khas nili ge la ke puthek lo la pen la ke nili ongso apok lo la ke nangli tum ning biri non la pen la bang so account le pothai no sitame la bang so account long ke airtel pen si kholi po se ni tum long ke Jio po se airtel ke nangle le lo sitame la nili contact number la Jio ke jiten phangcho contact number pu nili la so ke bi la han lo la sila bang so ke bi pele nili phan le ako nang pi alo pusitame ba puthai alo pusitame nili phan nang tha no lo la si